Bentay para kay Police Senior Master Sergeant Glendon Deloso ang pag-oopresir na refresher course kan Land Transportation Office o LTO Bicol katuwangan Highway Patrol Unit 5 para sa siring niyang law enforcer. Para sa iya, dakula ang darang katabangan kan aktibidad, urog na sa pagkakatukar liwat kan traffic rules. Mas naging presko da kaya sa isip niya ang mga dapat asinday dapat sa pagpapautob ninlay sa trapiko. Dugang pa niya, apera kaini, igwaman siyang mga nagunong baagong impormasyon dapit sa maniba-ibang ordinansa na pagpapautob sa probinsya. Maurag po ma'am, lalo na po ma'am pagyaon kami sa kalsada, na nare-refresh man nga isang muya si mga violation na giginibukan sa ito yung mga motorista, na iaayos ming maray itong, na ililista ming maray itong mga violation na dapat ming ilag sa ida, ilag sa ticket. Lagpas 50 individual ang nagpartisipar sa aktibidad. Sigun sa Pamayukan Community Relation Regional Highway Patrol Unit 5, katuyuhan kan aktibidad na mas maedukar asin mas magiyahan ang sainda mga pag-iriba sa ahensya, urog na ngunya nakadakol na sindang pigtataltag ng mga personay sa mga panginot na tinampo sa rehiyon. Yes po, tabay mga bago po itang mga batas na tigpapaluwas, kay puhan po itong mga law enforcer na dati nang deputize, wabilber po sila sa mga bagong administrative na pinaluluwas kang LTO as in DOTR. Para po ito sa itong mga law enforcer, pag nag-apprehend po sila na sila sa luwas, aram po nindasin na tigigibo pag-implement po kayo ng traffic codes of the Philippines. Presente man sa aktibidad ang Regional Director kan Highway Patrol Unit na si Police Colonel Erwin Rebellion. Napigtukar man ang mga nakapalaman sa Acta Republica 4136 o an act to compile the laws relative to land transportation and traffic rules to create a land transportation commission and for other purposes. You validate immediately. Since tayo naman ang lalagay sa SIRAS, tayo mag-validate kung grabe o hindi. Kasi pag nakuha natin kaagad, baka masundan kaagad natin. Hindi yung bahaw na. Sa aktibidad, pinasairaro man sa pretest at mga partisipante nga ni mabalo kung sundo sain ang sain ng kaaraman manungod sa traffic rules. Pinanganotan man ang aktibidad ni Land Transportation Office Assistant Regional Director Vincent Nato ang nasabing training course. Dahil lang kamo po ang road crashes tangon yan, kaya siguro sarupay na sa simbagta. Kasi kung mahiling mo po, kita na mga Bicolano, last resort ang enforcement. Kung madadarata yan sa edukasyon, sa tamang informasyon, okay pa. Pero kung araw kayan, ginibo mo na si pag-edukar, pag-informar, may man nangyayari, ma-enforce na po kita. Kaya ito po kaya the whole restriction, tapos medyo medyo anong pagbuhay, pa kung normal. So ngayon po na medyo normal na kita, nagbabalik na kita sa dati, kaya punta na pong strengthen na si enforcement. Matapos kaini, pigpasairaro man sa postas ang mga partisipante nga ni maaraman kung talagang may nanudan ang mga ini sa pigkondusir na aktibidad. In kasong dai makapasar, kinakaipuan giraray na magpasairarom sa eksaminasyon ang mga nagpalyar na partisipante. 4 sets yan, kaya kung magkakatabi ka mong apat, iba-iba pong exam yan, iba-ibang module. May mga question and answers po na pigibo kita. Dakol po naman nagluwas talaga na aram ninda si batas, pero ang pag-implement ang medyo day ninda maintindihan. So ngunyan, kang nagkasirimbagan kami kanina, medyo malinaw na. Mientras tanto, iniman ang pinakainot na ginibong refresher course kan LTO matapos ang 2 taon na pagkakaparalisar kaini hulikan pandemya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.